Hello, ka YouTube channel ana ve ho jouse nabonchauvin nilhah lang pha. Tuni nikho hi kei hin ipi kahin bol dem tile, Kukiland Songpi District kalhun a pat na hi kana man kha lou beh, handmade filter na, water filtration, tui lhitna khat hi ka well uva aumin na. Chuchu ipi ti kibol ham a process ho hi, tui chu well tui ahin atheng lou ho chu iti kilhitna, ipi ti kiman ham tina kahin vetsahna khat kahin nei diu ahin. A system dan hi amaho hin injo jong jong kisei tan tin, cha hi tui lhitna koi uva cha chu tui kilhia athen phat le hin kimang ji ahin na. Kei vang chun, hiche ka in veranda ahin na. Nikhat le hin ka in hi tour kahin bol ding ahin. Vlog nga ipi ti kachen am, ipi pi kanei am na. Kanunga jong mun thih khat kanei nalai e, nei nuisat uvin mun thih khat. Hoitah khat um nalai e. Ipi hile ka vlog chu ana ve pan tau hite. Keiho chenna hi well hoitah khat umin tulai vang hi theng beh lou e. Hello, ajam e. Hiche well hi tulai guju lai hi jeh a hi tui hi theng lou ahin na. Tui hi hung thensat phat le ikhat ji hin. Tui hi hicha hi pipe ma kikhai ji hin na. Iti isei nom pen u chu, umna dungjui a hi thil jouse kikhel ahin. Phai a kichen lai chu hiche ho tabang hi well chu kana nei nauve na, ahivangin direct tulu a kijot ji ahin. Cha hi kikhai ji ahin na. Mi thase umna vang ahipoi well hi. Cha hi tui kithal jia. Aban ipi kilo tam tile keiho hin scientist ho jong kanei uvin. Keiho cottage nop dan hi scientist jong kanei uvin. Aban le tulu jong kanei u hi, tulu jong hitia hi. Akah kah le tui lha le na. Hitia hi. Chu switch. Chu tui lung jing. Chu ta khu tui lung hi na. Chu khu tui kikho. Ka off tai e, tua hi jana dim lou hin. Chia chu scientist ho mudoh dungjui a keiho hin filter ni kanei u hin na, chu filter teni hi. Anu ko hemo, ka phat phat to, ka hoi hoi to sei sei. Bucket ni hin, hiche scientist nunga nung hi ajam mang tai e. Hicha hi ipi pi koi ham tile, kei het dan a hi kei jong ka first experience ahin na. Hiche hi ikhat, jerrycan hi kivut vanga ato khu na. Ato pen a hi ipi keng ham kei jong kahepoi. Hichu hi kheng hile kilom e. Leingoi ho hi na. Chu hi kiheng a aban le. Hitia hi chi. Tui hi ai khat lou phat le, tui ha chi lou phat le, chi leingoi ho hi na. Kikoi kit jia kisutheng a. Filter kibol ji dan ahi chi. Kei vang chun kabol kha lou jin kahepon. Ka engineer nu hi ajam mang doh tan. Ama kap di kati le ka engineer nu ana kijam mang doh in. Chi hi tui hi abon cha kei a chi. Ni hi sop theng ji ji jan hi ajeh chu. I sop theng lou a sot phat le hin tui ho hi ahina bang tah a lung ji lou dan hi. Amaho sei dan ahi na. Ken kahet kha lou hin. Chi ken kabol di kati le. Kathip lou jeh a hi ei ngansi nom lou dan ham kiti ham. Kahepoi aban a hi. Hiche song ho hi akoi kit u hin na. Hiche khat hi kisem doh dan ahi ti. Cha hi. Hiche hi ipi tam. I hal bor asi na. Hiche bor asi ho khu kiheng a. Aban le. Anoi pen a hi. Na anoi pen a ipi nahet u ham. Ahom a hi. Ahom jou a hi. Hiche ahom um tai nel di kimo koi ham. Adan hi scientist nu a kona hi bora kiheng masapen chu ahom a khu bora ahin het ding aban teng le. Hiche nel di ho hi alo theng ding a, ahin suh theng chai phat le ahin koi ding. Ahin koi chai phat le aban le bora khat akoi kit ding, aban le song kikoi kit hin na. Eiho Kuki te hi manchah jat jat sem thei ve. Handmade filter loi, pumpi loi, ajat jat isem doh uvin na. Hiche hi hung kisep chai teng le hin, hiche bucket teni hi, Hicha hi kitung ji, hicha hi kitung ji a, aban le tui hi well a kichop doh phat le hin hicha hi isun a le hin filter hung long lha ji hin na. Tu hin alon lhah pet vang ahipon, alon lhah pet chu in jou le kan kap ding ahin. Sep dan u vang hi them mong mong u hi. Hicha hi, vevo tui hi aki difference dan chu. Hiche vang hi le nel di sotna mong mong hin, hiche tui hi atheng lou mong mong hin na. Filter kibol ahitai ti. Kimang thei bei bei ahitai ti. Tui hi theng sat ahin na. Tinkong a. Hitia hi kikoi a, hiche kikah hi kikoi a, tui chu long lha ji hin na. A drop, a drop ma long lha chu phat le chun hiche chu kimang ji ahin. Ka well u jong nop lheh jengin, keiho cottage in, ka chenkhompiu, in toma chengpa hin tulu khat ana nei jeh a hi keiho kana vah dom u ahin na. Kan bol ding tai. Hi, light athi jeh a hi, hiche hi ka thal tho vai te tan. Tai pai ma hi. Hitia kithal ji hitai. Chu hung lut ding, ahung lut phat le tai dim ding. Tai dim ta. Kan tai doh pan ding. Ibol ngai lou lou kibol le amun po a. Kare. Jong ka ga vat kit ne, ka vat kit ne. Khatvei toh kan thal be kit nalai de. Kom va nalai pa hi ti. Hitia kikai hi. Ti a part of exercise hi. Tia. Hitia kithal. Akithal ta phat le ipi hung kibol tam ti le. Chapang hon i vet nom kei. Ti engineer nu sep tui chu ti te. Hin kap na ta toi. Hitia hi asunga hi tui kisung na. Aban na hung val ha di abon bon a. Ata va pei pei ta na ta ko. Wow. Handmade filter kiti kiti. Tia lung ngai tin sa ai ta ti. Kiti ta. Val krau sa ai ta ti. Generator i wa hi extension cord ngai hi bhai iti ba ngai hi. Ita hi. Ita hi kitu dia bang bang. Ti hen na. Ti hen ni nai khat ai ti. Jan ha tu ti ana then behseh lou dia tu. Ti hi havat lou hin na. Tua hi tu jingkah a tu. Hiche filter hi asuhtheng sat phat ahi ta hi. Tu jong hi hat le ti clean sat ahi ta hi na. Tua hi kisena hung kimang thei ta, pedigree lha le. Dia ko ho to man mo nai ma tam ka koi. Tu val sat. Sai kichil le kidam thei. Keu in va kichil na ka kibol e. Ni khat in ka ko. Tua hi, ka in kom va nungah neo te nin tui an thal kit han di te. Ka kitho tho. Filter hi hoi val behseh a tua hi na kichai doh pei pei tai tui. Tua hi tamtah kan thal diu. Ayo, na thal dim han di chu la. Hoi, ta chu na thal le na nilhum han di ta. Nilhum keu keu poi na khojin han di ta. Tui lah hin, ipi ganhing ham khat ana um e ti. Hi lah doh ding, le mang ding. Tui thal nu pon thoi, pon thoi. Hin thal dim seh lo. Ta hi. Kisil na di kan bol pan di ta. Tui chu kihet dan chu namu diu ahi nge na ti hi. Aki filter nai lou, ti kho ki filter. Filter le filter lou kibang lou e. Mihem te chihna jong vang hi jat jat um e na. Tui kei jong ka hinkhoa kana jah kha lou hi in. Kuki ven ka lhun le handmade filter kan kimu lou ahi tu. Hung pon tho, hung pon tho, nang hin thal dim chen na. Tai kisil di tai. Jan hi langa chu chi filter hi hat be lou hi. Ipi jeh a hat lou ham kati le, amaho sei dan a hi. Hiche va, sung noiya khu, ipi ta. Halbor a kiheng a, halbor a noiya khu, leingoi kiti jam nial di ho kikoi a na. Abana, bora khat kithap kit a cha chu filter kibol ahi. Chi namu diu hi. Tua vang a hat jat tai a kai jong hi na. Jana chu ol ol a kai hin blanket ni kasop le kakhovah di chu le le. Tua vang hi. Tui jong a hat tai in. Kisil lhah thei hi tai. Anop sel tai tu hin. Chai tulu ma chu phai a tulu hi tunia. Aneipa hin na toh jeh ahi ong talou. Ngai jeng o boi lal ta na te pata kisil na kha mai tai. Thank you. Hung thal ji ji tau tu kal na ho. Chapa ngai vang a chu ka pha lou he kin ka bol kha lou ji ham na. Ka hi. Namtui sia lei te ta hi. Ta hi. Ke jong na kisil thei ta. Kei hin tui hi dan thum a ka man ahi na. Ti hi washroom lutna ka mangin. Aban le in lutna toh. Kong sopna. Kisilna, an hon no khu, Sintex a kito tho ho, mati lang tui ati un. Gari an to o khu, to khu. Litre 1500 tia ju hin to ka kito in. Don di vang tui le Bisleri hin na. Kyong ke di do tai ka bol bol la ka thiam ti ti tai. Ka thiam mo mo tai tun na. Ko ma tan na i pha ta pon te. Kum hung chai tan kiman cha re vang chu. Nop min te ong. Nop na re ong. Chai thal thal kom ding. Chai hi kiloi loi kom ding. Ka loi loi phat a va ta ka masal long ka lai tai tai ke ahi. Kei hi dak ka ho in tho ka ngin pen nung hoi chi dak hoi. Mel se tan hi i vet le number 4 kikap tong ke kilo he na. Vele chunu number 4 kikap nei hi sa mei theu he dak nga dak ngan chang he. Thokang pen nung ngan chang he. Thokang pen nung hi number 4 kikap nan se le chunu ka deu poi. Kikap de ta ke ka in kom nu a ja ta ta na he. Ni ve chai tauvin, nikho dang dang jong le content achom chom a kona, video neo neo hi kan sip ding hi in, ka vlog ana ve ho jouse chunga kipa thu avel in kan sei in, nangho support na jal in, subscriber jong 1,35,000 ham ijat chat ham kahe tapoi, 1,50,000 chat vang chu apha nai poi na, hung lhing ding hin, neina vetpi jiji uvin lang, ahoilou lam nu la comment hin bol uvin lang. Comment kiti le melse behseh a comment a topic toh kitoh lou beh, a vlog toh kitoh lou beh hin sei hong khu ngol jong na ngol hoi thim tho ji uvin na. I vet le jan hi comment dih dih khat ka sim chu sim ngam jong ahi hi na. Sei dinga jong jachat um tah hin. Amanu amapa chu kive hen lang hile koima chan i hepoi tia chu na dei chabep nan sut hin an tin. Hijongle i dou ma sei lou, i vet da khat jong hilou, ei dinga aphamo bol khat jong hilou. Min i hepoi ti man mei mei a, athang a dola mo ho behseh jong chu anal poi ana. Pi le nabonchauvin mangpha vo, bye bye. Kadam thim hi.